ХӀокху Делан некъа тӀехь, хӀокху Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, Дала ладогӀар къобалдойла цунна, вай хилар, хӀокху некъа тӀехь вай къахьега йолуш, къахьега йиш йолуш хилар, тӀаккха вайга къахьегийта вайна хьакховдийна болуш болу тешам, вай хӀума яцахь, тӀаккха вай цхьа хӀуманца чу а моьттуш, вайга хьакховдийна болуш болу тешам, иза кхочуш барамехь вай Дала белларш кхетамаца иза кхочушбар гӀорта а гӀоьртина, иншаллахӀ, Дала мукъ лахь, гӀорта а гӀоьртур ду, вай низ ма бу къахьега миччанахь, ахь кхузахь ха дан деза олахь а, бен дац вай хӀокху некъа тӀехь хилчахь. Шайн дезална дола де, харцахь дерг ма де, бохуш, кхайкхам беш вай паччахь ву, кхайкхам бина ца Ӏаш, шена тӀера мисал гой вай душ оцу тайпана. Вай махкахь, вай махкал арахьа хӀун беш болуш болу дика белхашна, вай бусулба нах ду вай, нохчий ду вай. Яхь йолуш хила деза вай. Вайна юьхькӀам бу. Вай махкахь, вай махкал арахьа хӀун беш болу дика белхашна вайна юьхькӀам бу, вай массеран юьхькӀай йина бу. Вай массеран, вай миччанхьа дӀадоьлхахь, Ӏарб махка доьлхахь, Ӏарб мохк боцуш кхечу махка вай доьлхахь, вай юьхькӀай йина бу. Награждается орденом «За служение религии ислам» первой степени глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Кху чохь Шамил Шидовна, вай муфти харжа веш волу чохь гу дона, нагахь санна дона, шу вай цалахь ял дона, гӀоли вацахь дона, вай масала дона, реза волу дона, реза а дона, и болх чекхбоккхур вара дона. Кхин цхьа а вуй шу цалахь вала, муфти вара, кхин тӀедогӀу шершан дона. Вай шадерг реза ду дона, муфти. Аллаху акбар. Тхо дукха дона, бусалба нахана Нохчийчохь белла ца Ӏаш, дуьнен чохь вара пайда а баьлла, дуьнен чу муьлххачу метте вахча а дона, цалахь вала лоруш ву. ТӀаккха Саудовский Аравия коьртехь болчара, Эмираташкахь, муьлхха пачхьалкхахь коьртехь болчара дона, цалахь хьажа дӀагийца дона, везалла, тхьовра гергарло хуьлу. Амма пачхьалкхе куьйгалхой вовшахкхетчохь, цигахь Путин дона, президент страны Медведев лаьтташ долуш, цалахь хьалха цигахь дона, президент дона, председатель правительства дона, вай цалахь хьажа лаьцна дешнаш чу хаза веза, Нохчийчохь муха муфти ву хьайна. Товш волуш, майра волуш, вуьйнал волуш, ша тайпа дона, товш дона, башха ву дона, муфти аьлла, хаза яра дона, массо а меттехь дона, куьйгаллехь болчара, тӀаккха мел зимчу, Делан неӀалтал тоба юкъа ваччара, масала дона, муфти дона, веза а веза, хьакъ дона, лара а ло, сий до дона, Дала даиманна иштта латтавар дона, даиманна дона, бусалба дин коьртехь хетавар дона, даиманна дона. ТӀаккха дуьнен дахар вицъян хетавар дона, кхана дона, къематдийнахь цхьана ялсаманехь хетавар дона, Дала латтавар дона. Указ Президента Российской Федерации. За заслуги в сохранении и развитии духовных и культурных традиций, активную деятельность, направленную на укрепление дружбы между народами, наградить орденом Дружбы Межиева Сала Хамитаевича, муфтия Чеченской Республики, председателя Централизованной религиозной организации Духовное управление мусульман Чеченской Республики. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Джафаров Ӏараби Нурдинович, кади Веденского района. Тахана хӀара Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу орден ялар, бакъдерг дийцича, суна чӀогӀа доккха а ду хӀара, хӀунда аьлча деза а ду хӀокху тайпа совгӀат. Вай махкахь-м яра орден яхаш дуккха а хир бара, царна юкъера билгала а ваьккхина. Яра орден яларна суна даггара баркалла ала луур ду вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина. Дала диканца бекхам бойла цунна, иштта вай муфти Салахь-Хьаьжас, цо билгала ца ваьккхинехьара, иштта хӀара тайпа совгӀат хир дара аьлла а ца хетара суна, хӀунда аьлча цо билгала ваккхарца, вай паччахьо хадийна мах бу, вай паччахьна а, муфтина а, хӀокху тайпана совгӀат суна даларна а, суна баркалла ала луур ду даггара. Даггара баркалла ду-кх, хӀунда аьлча вай Веданан район чохь хилла болчу имамаша а хӀокху заманашкахь, халчу муьрехь болх бина хилла болчу имамаша а, цара хьегна хилла долу къа ду хӀара суна цхьанна яларх, царна массарна а елла ю аьлла хета суна. Тахана Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь долуш, хӀара орден ялар суна суна хӀун мах хадалур боцуш, оццул а доккха а ду, деза а ду. ТӀаккха, хӀунда аьлча суна сайна Ахьмад-Хьаьжа вевзина а вара, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжица цхьаьна къахьегна а, болх бина а, имам волуш, жимчохь дуьйна, тӀаккха вевзина а вара. ТӀаккха тахана Ахьмад-Хьаьжа аьлча, тӀаккха цхьаболчу кегийрхошна ца вевзахь а, тӀаккха ца вовза бохург хӀун ду, Ахьмад-Хьаьжин цуьнан шайхалла, цуьнан Делан гергара хилар, и суна девзинера. ХӀунда тахана хӀокху чохь вай дина хила долу доккха маьждиг дан а дале, яра хьафизийн школаш яа яле, тӀаккха цхьаъ хӀума хила а хилале, Ахьмад-Хьаьжас соьга, тхо Ведана хьалавеана волчу хенахь, дина долу къамелах цхьа къамел довзийта лаьа суна. Хьенех аьлла, оцу хенахь чӀогӀа луьре дара, хала дара, тӀаккха буьйсанна аравала йиш йолуш дацара, шайтӀанаш дара массанхьа, тӀаккха дешна нах бойура, дош, бакъонан дош ала ваьхьа стаг вацара, массо а цхьабеннаш ладоьгӀуш лаьтташ бара, хӀун хуьлу ца хууш. Хьенех, бакъдерниг дӀаолуш хилалахь, хьо бакъдерниг дӀаолуш хилахь, юьхькӀайчу хӀуттур ву хьо. Хьо бакъдерниг дӀаолуш хилахь, вай кхане сел ю хьуна. ТӀаккха муха сел ю хьуна аьлча, вай Нохчийчохь даккхий хила долу маьждигаш духур ду хьуна, хьафизийн школанаш йоьхкур ю хьуна, массо а тайпана хьуьжарш хир ю хьуна, институташ хир ю хьуна, бохуша, тахана вайна хьагуш хила долу сурт, цхьа а хӀума хила а хилале, Ахьмад-Хьаьжас и хир ду бохуша, соьга хьадийцина, и хезна ву со. Тахана цундела Ахьмад-Хьаьжа шайх ву, тӀаккха и Дала шена хаар делларг а ву, и суна хууш ду, и суна дӀадовзийта лаьа. Иштта и хилар, тахана оцу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь къахьегарна, яра совгӀат даларна, суна цунна мах хадо дешнашца хуур дац, даггара сан даг чохь долчу хьолаца баркалла ала луур ду-кх суна вайн паччахьна, оцу тайпана сан лерам барна а, тӀалам барна а.